Sentadilla pistol con altura. Arranco el movimiento generando estabilidad en el pie de apoyo, activando glúteos y llevando siempre la rodilla hacia el dedo chiquito. De este punto voy a intentar que la rodilla llegue a la misma altura que el pie o que la supere. Dicho esto, cuando llego a apoyar los isquiones o el glúteo en la silla, voy a relajar un poco el movimiento, pero para empezar el movimiento llevo todo el peso adelante generando mucha tensión en los dedos.